Puilano lamsoko norokno ani YouTube channel o. Chwng tini boat and stream ni bebak type ni ongkono chwng tini swrwnglainai. Kintu o ongko khaina swkang omoni niyom ba sutro kisa bujilaiyano. Hwnkhe downstream and upstream, mane Bangla bai hwno downstream mane onukul tei upstream mane protikul. Phadi haikhe chwng omoni concept o screen o no bujinani chaitoklaiyano. Oro naidi boat and stream. Mane boat hwnkhe to rung, norok sai mano, hwnkhe stream mane kaisa twi srot. Downstream mane twi je dige kochogwi tongo, rung bo ayang no kochogwi tongo. Oro romdi nokar beg 10 kimi proti ghonta, hwnkhe sroter beg 2 kimi proti ghonta, mane omo plus wngnai. Hwnkhe tei kaisa upstream, mane twi je dige kochogwi tongo, bo a twini saka kai tongo, mane a twini bo opposite pai tongo. Hwnkhe omo sob somoi jodi nokar beg 10 kimi hwnkhe sroter beg 2 kimi, obo minus wngnai, karon bo opposite direction no phai tongo. Omono hwno upstream. Hwnkhe phadi haikhe chwng aste aste o niyomno swrwnglai, o ongkono khlai bujilaiyano. Hwnkhe chwng oro 1 number sutro o nukha, sroter onukule karjokori beg x plus y proti ghonta. Mane onukul to chwng bujikha, onukul mane downstream. Srot mane twi je dige kochok tongo ba kobonwi tongo, rung bo ayang no thang tongo. Mane nokar beg bai tai sroter onukuler karjokori beg sob somoi plus wngnai. Hwnkhe oro tongo 2 number sutro, sroter protikuler karjokori beg x minus y proti ghonta. Mane twi je dige kochok tongo, a rung aboni opposite ba saka kai tongo. Mane twi je dige kobonwi tongo, aboni opposite je rung phaimano sroter protikul hwno. Hwnkhe sob somoi nokar beg bai sroter protikul minus wngnai. Hwnkhe 3 number sutro o chwng nukha, sthir jole nokar beg tai bektir beg san khe sroter onukuler beg plus sroter protikuler beg divide by 2 wngnai, mane 2 bai bak ma khainai. Hwnkhe 4 number sutro, sroter beg san khe sroter onukuler beg tai sroter protikuler beg no 2 bai bak ma rwnai. Hwnkhe chwng tabuk ongko khlaina dige thalai sinai, ongko khlai phano khe norok o sutro no kaham khe buji manano. Hwnkhe 1 number proshno naidi, sthir jole nokar beg 16 kimi ghonta, hwnkhe sroter beg 4 kimi ghonta, hwnkhe sroter onukule 60 kimi jete koto somoi lagbe? Mane nokani je domani 60, 16 kimi proti ghonta, hwnkhe srot mane twi je dige kobonwi tongo, thang tongo, aro 4 kimi ghonta twi kochogwi tongo ba thang tongo, hwnkhe oro tamo san naidi proshno sroter onukule, mane tola ongkhormani, twini tola ongkhorwi tongo, downstream. Hwnkhe chwng oro khainai 16 kimi, nokar beg 16 kimi, hwnkhe sroter beg, sroter beg oro 4 kimi. Chwng tola 4 swinai, 4 kimi ghonta. 4 kimi. Sorry, omo buchidi. Hwnkhe sroter onukule sano, mane tola thang tongo, mane hwnkhe plus wngnai. 16 bai 4 bwswk 20. 20, 60 kimi thanani bagwi bwswk somoi nangnai. Sroter onukule mane tola thang tongnani bagwi somoi nangnai. 60 bai 20 no bak rwnai. 3 kuri 60, mane 3 ghonta. Oro naidi option o 3 ghonta, option 1 right answer. Next question ni solution khailai nai. Oro naidi, sthir jole nokar beg 20 kimi proti ghonta, hwnkhe sroter beg hwnkhe 3 kimi proti ghonta. Sroter protikule 68 kimi thanani bagwi bwswk somoi nangnai? Oro naidi, sroter protikul sankha, mane opposite, opposite. Mane oro swinai 20 kimi, nokar beg 20 kimi, hwnkhe sroter beg twi je kochok tongmani abo swinai 3 kimi. Hwnkhe sroter protikul mane opposite se phai tongo, omo minus wngnai. Oro 20 minus 3, 17. Hwnkhe 68 kimi sroter protikul thanani bagwi 68 bage o 17 no bak rwnai. 68 bage 17. Tandi 4 17 68, mane 4 ghonta somoi nangnai. Omono omoni right answer. Hwnkhe next question. Oro naidi, ekti nouka sroter onukule 100 kimi thanani bagwi 10 ghonta nango. Hwnkhe sroter protikule 75 kimi thana bagwi 15 ghonta nango. Hwnkhe sroter goti beg sano. Sroter goti beg. Hwnkhe chwng puilano kimi se khaikhanai 10 ghonta bai bwswk thangman. Sorry, oro 10 ghonta, oro ghonta swiliya ang hours swikha, buji sidi. 10 ghonta bai 100 kimi thangmano. 10 ghonta bai 100 kimi thangmano, 100 kimi. Hwnkhe 10 kimi bai 100 kimi thangmano hwnkhe 1 ghonta bai bwswk thangmanai? 1 ghonta bai oro 10 bage 100 wngnai, 100 bage 10. 10 bai bwswk puron rwkhe 100 wng, 10 no, 10 10 wng 100. Mane 1 ghonta bai 10 kimi thangmano. Omo wngkha sroter onukulni beg. 10 kimi ghonta per ghonta. Mane proti ghonta o 10 kimi thangwi tongo. O 10 no muitu narwkdi, hwnkhe chwng same sroter protikulni beg tabuk khainai. Oro swinai 15 ghonta. 75 kimi thangmano 15 ghonta bai. 15 ghonta bai 15 hours swikha ang. 15 ghonta bai 75 kimi thangmano. Hwnkhe 1 ghonta bai, 1 ghonta o bwswk thanai, oro chwng swinai. Mane oro ghonta sankhe norok tola bo ghonta mannai. Mane 1 ghonta bai 15 no bwswk bai puron khe 75, 75 bage 15 rwdi oro. 4 5, 5 15 75. Ek mane proti ghonta 5 kimi thangmano bo. Go 5. Sroter, omo wngkha sroter protikuler beg. Hwnkhe onukulni beg hwnkhe 10 kimi proti ghonta. Hwnkhe tabuk chwng oro tamsa naidi proshno o sroter goti beg koto. Hwnkhe chwng tabuk sroter goti beg khainai. Hwnkhe ang norokno swkangno sakha 4 number sutroni sroter beg. Baki ang sroter beg mane chwng oro swinai sroter onukuler beg 10 kimi proti ghonta, hwnkhe sroter protikule 5 kimi proti ghonta. Hwnkhe obono 2 bai divide rwnai. 10 ni bitre 5 thangkhe 5 divide by 2. Hwnkhe omo tanai 2, 2.5 kimi goti beg, sroter goti beg hwnkhe 2.5 kimi thanai bo, 2.5 kimi. Omono omoni right answer. Next question. Omo naidi, kaisa rung ekti nouka sroter onukule 1 kimi jai 5 minute. Hwnkhe sroter protikule 6 kimi jai 1 ghontai. Oro proshno duita sankha, sthir jole noukar beg tai sroter beg. Noukar beg ni sutro chwng 3 number sutro nugo, hwnkhe sroter beg hwnkhe 4 number sutro. Puilano swinai 5 minute o 1 kimi thango. Hwnkhe oro minute swijak, mane chwng minute no swinai, 60 minute. Ghonta swikhe ghonta swinai, 60 minute o bo bwswk thanai. 60 minute o chwng oro 1 by 5 into 60 no bak rwnai. Ba 5 bai 60 no bak rwkhe nugo, 5 12 60, hwnkhe 12. Omo wngkha chwng sroter onukule wngkha goti beg. Hwnkhe tabuk chwng sroter protikule beg chwng khainai tabuk. Oro naidi, sroter protikule beg 6 kimi jai 1 ghontai. Hwnkhe oro chwng tai khaina se nangya, haiphano ang khainai. 1 ghonta o 6 kimi thango, 6 kimi. Hwnkhe oro to chwng tai tikhlai nangya, 1 ghonta o 6 kimi thango mane 6 no. Jodi 10 ghonta, 5 ghonta hwnkhe chwng abono 1 ghonta o twima phainai, oro 1 ghonta swijak, hwnkhe 1 ghonta ni omo tai khai nangya, 6 kimi no wngnai sroter protikule. Hwnkhe tabuk duita sano sthir jole noukar beg bwswk wngnai. Sthir jole noukar beg mane 3 number sutro omo, norok naidi sutro no. Hwnkhe sthir jole noukar beg mane tamo? Norok nukha na? Srutoi onukuler beg tai protikuler beg no plus rwui divide rwnai. Hwnkhe 12 plus 6. Sorry, 9 phainai, tobo oro divide ma rwnai, 2 bai divide ma rwnai. Hwnkhe 12, 12 6 dose 18, hwnkhe 9 dugani 18. Hwnkhe tabuk srutir gotibeg sano, omo wngkha 4 number sutro o norok naidi, srutir gotibeg tamo khainai. Hwnkhe chwng tamo tanai, srutir gotibeg mane 12 minus 6, omo 4 number sutro, divide by 2. 12 ni betore 6 thangkhe 6 nungnai, 6 bage 2, hwnkhe tankhe 3. Hwnkhe srutir gotibeg 3 wngnai, 3 kimi ghonta, proti ghonta. Hwnkhe tini bagwi aswkno, kha khlaio norok o concept no buji mankha na.